By zasiać smardzę w ogrodzie, będziesz potrzebować zarodników z danego gatunku grzyba, w tym przypadku jest to smardz. Możesz je pozyskać zbierając dorosłe już osobniki wraz z kapeluszami i korzeniem. W kapeluszach grzybów znajdują się zarodniki grzybów, z których w naturze rozsiewają się grzyby, a w korzeniu znajduje się grzybnia potrzebna do rozwoju grzyba. Wybierając się na grzyby, zbierz ze sobą również te przejrzałe sztuki. Grzyby potrzebne do wysiewu powinny być w pełni rozwinięte i dojrzałe, ale nie wysuszone. Zarodniki smardza są często w tzw. korze ogrodowej stosowanej do ściółkowania ogrodów. Przy odrobinie szczęścia niektórym ogrodnikom smardze wyrastają same na ogrodzie. Możesz też kupić specjalistyczną grzybnię w sklepie. Oprócz tego potrzebne jest odpowiednie podłoże do rozwoju danego gatunku. Miejsce uprawy powinno mieć glebę o odczynie obojętnym lub lekko zasadowym, czyli od 6,5 do 7,5 pH. Ale jak widać, u mnie smardze rosną zarówno na podłożu, gdzie rośnie porzeczka, o podłożu zasadowym, ale także przy borówkach, gdzie jest kwaśne pH. Całe grzyby, przede wszystkim kapelusze i korzenie, siekamy lub miażdżymy, lub zakupioną grzybnię należy umieścić w odpowiedniej mieszance złożonej z pół kg torfu, 1 kg trocin, pół kg popiołu z drewna oraz 200 g wapna. Czyli będzie to proporcjonalnie 8 części torfu, np. 80-litrowy worek, 4 części trocin, 2 części popiołu oraz 100 g gipsu. Wszystko mieszamy razem wraz z zarodnikami i grzybnią grzyba i zalewamy wodą. Papka powinna mieć 70% wilgotności. Przy bardzo mocnym ściśnięciu mieszaniny w dłoni wyciekają 2-3 krople wody. Najlepsza do nawilżenia jest deszczówka lub woda ze studni. Woda miejska chlorowana nie nadaje się do tego celu. Całość zakopujemy na głębokości około 5 do 7 cm. Świetne wyniki uzyskuje się przykrywając glebę agrowłókniną, w której robimy otwory w miejscu, gdzie mają rosnąć grzyby. Utrzymuje ona zwiększoną wilgoć i ciepło. Należy pamiętać, aby była to agrowłóknina materiałowa, a nie agrotkanina z plastiku. Miejsce z grzybnią następnie ściółkujemy cienką warstwą drobnej kory sosnowej lub świerkowej.
Smardze często pojawiają się samoistnie przy miejscach w ogrodzie, gdzie palone jest ognisko czy resztki ogrodowe, ponieważ preferuje on glebę zasiloną popiołem. Popiół sprawia, że odczyn gleby staje się zasadowy. Działa podobnie jak wapno. Smardze lubią okolice składów drewna lub też drewnianych odpadów. Warto wybrać miejsca w pobliżu lub nawet pod korzeniami drzew i krzewów owocowych. Smardze jadalne lubią towarzystwo roślin różowatych i bywa, że pojawiają się w sadach owocowych, np. pod jabłoniami. Na nizinach naturalnie występują w lasach łęgowych pod topolą białą. Do różowatych należą najważniejsze drzewa owocowe świata, w tym jabłoń, śliwa, wiśnia, grusza, morela, brzoskwinia, pigwa i wiele innych jadalnych. Tak więc możesz połączyć uprawę grzybów z uprawą owoców czy kwiatów. Smardze lubią korę sosnową i świerkową z domieszką trocin, popiołu ze spalonego drewna oraz gips. Corocznie można dokarmiać miejsca uprawowe taką mieszaniną. Grzybnie aplikujemy najlepiej pod koniec sierpnia. Dobrze by były to miejsca ciepłe i wilgotne. Pierwszych grzybów możesz spodziewać się już po kilku miesiącach, nawet w tym samym sezonie, na wiosnę, zwykle w kwietniu. Należy również pamiętać, iż w miejscu, gdzie mają rosnąć grzyby, nie stosujemy żadnych środków chemicznych. Nie usuwa się również zaległych liści, które wzbogacają glebę i pomagają tworzyć środowisko zbliżone do naturalnego, takiego jak w lesie. Potem zdajemy się całkowicie na naturę. Jedynie podczas długotrwałej suszy miejsce jej założenia możemy kilkakrotnie nawilżyć. Dodatkowo grzybnie możesz zasilić roztworem drożdżowym z cukrem. Badania przeprowadzone przez naukowców z irackiego Dziennika Nauk Rolniczych w 2013 roku wykazały wzrost plonu boczniaka po podaniu drożdży o 50%. Wyniki wykazały, że plon oraz jego wydajność biologiczna rosły wraz z wzrostem stężenia ekstraktu drożdżowego. Ponadto dobrą praktyką jest cykliczne podlewanie grzybów wodą z cukrem, co pomaga im szybciej rosnąć. Stosuje się 10 g cukru na 10 litrów wody.